Bo hem ta sam ri-ong konat nat tong kedam lap lone. Ili abang dolo pulote, nahok ta dam thek abang avelo, ili abang avelo pulote hem ta do abang ta avelo. Konat nat lo ho, kelut klip ho, phang ok ong ho, hingja van tha ho. Oh, nangle lo bo. Oh, nangle lo. Konat nat lo te ho, osomar atum kedam lap ke, ba teng sam ri an kehang nang thak abang ave. Konat nat tong kedam en ti. So kungri ta konat tong dam ne, ne ke hem arlo meyang lot lo, nang abang ta arjulongle, pin lo, nang nang hang-o lo bo. Nang hang-o lo. Koson lo te ho, nang dam akam chok am chilo ma ho. Chok ke chok lo, seta damdet ong ma, atangka abang longdun kom hoi lo jo. Ho, hen ho, atangka ta ho, kisam o. Ha? Poisa? Ba, suri sin ta plan ede lo bo jo. Bojar dam khoros lo ke-ong te mo nove kecho ham ta. Ba, bojar ta nang khoros che le he. Oh, nang khoros lo. Oh, van ma van de ho. Van lo, sop sop. Oh. Ho, ho, te ho, nangli biang ma ho. Oi to. Nang poisa pena ke. Opai, kolo poisa longlo bote, kolo nang dam pitho, hithi dun ila. Lake, lake, tangka pulo, khok pik pik lo, mo pen ne an kehang ke arjulongle bo, hingja nang thon tha phang ok ong puke. Non pik ha, phuber pen to nang karjulong ne pine. Konat hithi tha lo ho, an apreng arbo chiklo thip le bojar ta la-an lo jo nang kuri ro. Ha preng chipi nang lang dopik lang ho. Mo phoi phai chiklo long ma nangpipo, an le dun non. To, to. Mo preng epi ahin do pulote nangpapi nang ne ta ho dai ho, sai eklem atangka longle lang mo long lonte nangpipo. Nangpi nangji de seta han ke, ne ke hithi dun longvek nangpo, kalite adap dap lang nangso konde. Nangtum ma chinilo bo lang sok dam atovar leng oke. To, to hala mo preng epi ahin do pulote, pino laso so hanta, adap dap lang sok dung do, ong lo. Alang sok nang ta ha ling bo ho, arleng karlu det det le si lo laso so la. Pino hala pharo phobak pino mo paduna. To, to ne langdet hala preng hang chipi det lote mo ahin do pote pipo. Matha detpo. To, to ante la jo la bojar khoros abek ta hem ponoi lapen hala han atu noi ne ha dak dam rai lang lomso tangka ham rai lang ho. O ne. Ne. O komat lo ne, o nang bo ne, to to dang chong ne tha. Pine kam dam aneng nang ke dam kevang ke. Koson lo neng nai patumi Orunodoi apoisa chechek dam me long ma. Dam ke dam seta do-o-e ti neng bang thuke pipi apoisa tong ne dopikpik tang ho. Ne kecho chiklo ta cholai le mati. Suri phli lo poisa nang kelut, ama suri hini cholai detlo. Kachingthang piding pelang pado nang pu hala suri hini bang ke. Ba, oi neng nang te ne han te nang hang pon te mo ne, ne ke pinam te ne nu te lo kedam ne. Kajok lu pen koson son lo ne ho ne te. Pisi kesung lang meneng ta puber dam tet chole bang poisa nang chonpo, nang pilokpo nang han. Seta he neng ne kejok lu pik mati, alam ne ke bahira dam o-e mati neng ne ke lasi. Kaphere katherak ta do lasi, ja seta penang nang dun tha neng de. Oi to to nang dunpo. To neng te dobom dome bom po de ne ta hem dam la. Oi to to. Koson lo te Saidu ho hala itum kam klem dam adim nang tangka longle ma. Longle lang alam mati. Ne ta lo te ko mo helang dam ho. Penap, penap, penap. Lok te apor pada. Chole sarpi na hem tu dida ke. Nalo da. Jo la ne itum hem dam patumi hala ne neng Orunodoi apoisa chechek dam tho long ma longle ma pu karju dam. Ante sarpi koson lo long dam pu ma. Long-et lo tho sarbura, itum ta ko lai dam nangpo da hem nam ya. Tonta koson lo, nangli ke bohal bo palen thupo pu, neli ni tangka olai damji pu ke jo. Lason matik lo. Non la tangka kelong ko le dunde pute ma a longdet pulo. Lalo. Da sarpi dam nang da me da. To, den te ongsar de ho. Da, da, da. Bai tema, ongsar ta. Hala sai klem dim tangka chingthum si nang pu ke ha hem apak ti dunthu. Inutvet pu non ne. Oh, opo, poisa ke. Kolo poisa ho, neke hithi kedampo, ne payang lo dolo. Do ke dolo, ta dang thon poi ho da. Ha gari chonghong long as. Kopi pusi gari te bang dere lo ho pini ke. Arni bang ke bit bit vat vat mati lo ho. Tangka ta kom o ti ho. Ho lapu-an pon ho. La-an avelo ma ho. Hala-an aning ke nangpai ta nanglonlo pute ho. To hala-an ta melo to ante ho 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 ho. Ho, la nangpai pidampo ho. Hai nangli, thalang te. Nangli konatlo dam-ikpo? Neli hithi an pale dun raiji pu jo. Kalang-ik ma, jo la neli sopi ta hithi dam-ik pu lasi nangli pon-ik thekji ma? Pon ne pon thekji. Ante kopulo ne nangli men ke? Neli men ke Apin Hanhai pu. Kalang-ik ma? To ante neli sopi aphan pon-ik tha. Oi, to, to, chokji. Da dunu jo bang henang hong relo, pader relo. Chetha bunu da. To la bag, bag kondong. Oi, to, to, chokji. Ta, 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 hala chetha bunu da. Bang ta prang de ho. Oi, jo. Hoi, nangli. Hoi, Apin Hanhai. Oi. Hithi ke pu mati ho, lapu kali mati ho. Hoi, nangli. Hoi, Apin Hanhai. Oi, neli sopi aphan ne pon telka. Hoi nangli, hoi Apin Hanhai. Oi, neli sopi aphan Apin Hanhai pon detlo ke. Kopisi nangli kehang lo lo? Neli sopi aphan te ko Apin Hanhai pon det. Kopi aphan nangli pon ji ta nangli? Neli sopi aphan te ko Apin Hanhai pon det. Ai, nangli ta. Apin Hanhai tangdet le Apin Hanhai le cheponpe te komatsi kepon lang te. Bang monit keponpelo. Apin Hanhai pondetlo pondetlo bang. Ahem ari dopo. Neli sopi te ko. Hithi pu ho, hithi tovar pu mati ko ho. Neli sopi aphan hithi pon tha pulo bang e pu pondetlo ho. Apin Hanhai pondetlo neli sopi aphan. Lati kehang dun arelo. Ai nangli ta. Apin Hanhai le ponpe te komatsi pon lang. Kaningje tangdet alam ta. Kapachirui thuret arleng hai ta late. Apin Hanhai pondet pu tangdet le ko. Apin Hanhai keponpo. Nangli ta lo bo. Kopilo neli ke ante Apin Hanhai pondet tangdetlo mati ko. Da, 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 choklo. Nangli sopi ta ingbo bilo. Bang Apin Hanhai ponlo. Dodundetpo bang hala lo. Ho ti ko ho. Apin Hanhai pondet tangdet le. Amonit amen si Apin Hanhai pulo. Ha?